Hello Mising régam, appíngém kumríksudung Kalpana Tai YouTube channel sokké, kumríksudung silo anu video sopé. Silo ngolukké am morona dung. Éla appíngé mutim kudil dungap dubo. Nolu appíngé video sém kaldulangka. Oka sé nan bulu, mama bulu, dudun bí appíngé muti kídím kudil dungap dung sé. Odokké supak ngo si ready. Kasu bomtung. Ngo si muti sarpoyé, kulipoyé nolu. Odokké nolu video sé appíng last pé katíl dulangka. এবারও কাম করো। এবারও না, কাম কৰিছে আজি। হৈ যাব, খালি কিবা আৰু এখন লাগিছে। যিমানে বহল হয়, বহল গছ। যিমানে বহল হয়, সিমানে ভাল লাগে। যাব তাৰমানে স্পীড ঘূৰাব পাৰিবি তো। Odokké ngolukké tractor sin supak morona purayé bo, nolu appíng video so kaldulangka. Tractor. Odokké supak tractor sokké am sém ghurai dubo. Mane purai dubo na, morona dém mari dubo. Odokké pothar so mane morona sém mariyé bomdung kubona, karon sé amrong kídí sém ako lagi tu, mane ngolu Kerala bari itung, édé Kerala ngé ako ulikpéna bidakku amrong kídí sém. Ukumolo ako purayé mane ukumolo ako gari ki bomna, amrong kídí rébomna, arík ako réblíkpéna bidak, double khoros pun bidakku na, émpila so mane arík so puraila médubona, so mane okol purai bomla taiko hubida nami. Odokké sé dadai bí satin kol gano bík satin dagi kodo, bík satin dudak tu mane ngo bí kandako ghurai dubona. Ngo sin besi ko ghuraila mang, agot sé besi iya daktu daktu tractor dé, émpila alak kidakku, ngo sin kandamo ko émpila ghurai bidubona, bí satin dago. Odokké supak ngo morona mari sé appíng kapé. Odokké sé bíro dé ngo ghurai namdém kalang kosto dupon namala ako bí ngo bí bodolai do, supak bí ghurai dung. Odokké sé babu bí rui rui kídém bí mane darangém duna. Ama rui rui kídém mane bunma dodakku, odokké ngo sin édémpé ke kídí bunman kídém sin tala sob mosadung. Odokké rui rui kídém sin ngo sin édémpé ma tu lubona. Ama rui kídé bunma pé dopak dakku je émpila. Odokké supak ngo dudun bí odokké nan bí mane talangké bunna apídém bí supak tari nam dubo. Odokké keikké bunman kídídém bí tarpak gíkulang, ako am kídídé ajjoko laling gílang. Odokké ako puraiyéku. Odokké supak ngolu appíng édém bí tarpakla dungap dung. Odokké supak sé talangké apídém tarpak tak, odokké keikké kídídém mane ekta jaga kolo darin dubo, apídém dara dara langkula dargom dubona, mane am kídídém bí lalin payé. Odokké ako sé bunman kídí sém uang gíkula ako okai payéku, ako morona dém ghurai payéku bona. Édémpé supak ngolu appíng alag asakko ila du. Odokké appíng Kerala bari obong, ologé amrong kídí sogé bulu ulígéku amrong. Odokké lu kongol apin kono to onda apin, apin biko mana supak. Kam ladai pop lagi to, odokké min apin dobo ere. Kam ladai ma apin dobo lamang. Debaru nana ngolukké sebe. Tipu line to goluk tu. Abi susti dak aipé. Apin doyé sa tu yem nang dudakbo. Aipé susti dak. Konang kídí nga, Romai dolo samil giyo de. Kabo ma. Kami dak. Be ngolukko samil gíkela suta. Ngo gíkela suto. Odokké sé ako yupla dongkubo. Amoni kabo émdak bí. Sogong kara dohe tala sé okai Nora Amrongé. Kamira ila amoni sangkao. Ayo paguri yosu to je. Jiburi aba gíkra suto. Asa bira subo to supak. Ayo tu to. Olo kako ole am yar sapai kuman. Kalpana tai bulu open babbo mole da. Babo e. Ramai samil giyo ke je kosi. Kosto lasi poisa si parak. Apa ngolu ko samil gulak. Mo kosto rakom poisa pa. Poisa dek dek ko birik dak ko bum. Ayap tu to, aki birik apa? Bati me jola jola tukbo. Odokké supak ngo talé parlok bínné Amrong kírídém Kerelabari side do mane kinari bo appídém jonggom sulla émna jolígam dung. Kinaro dopamílo goru atí dopak iye émpila appídém bím Amrong bari arabo mane bari pekka bibo tu penma dana lo peye kubona. Odokké bogi arang bo mane jonggom sul médung émmamílo adai pagi je luksan pagi ko émmampé. Adai kabong, ajok dobong. Ajok dobong, purai panamé. Abakké sé am grum rikum tubong, lalin tubong. Abak kama apin dopoi ko kono dung kaipé apin dopong kupé supak. Lapin dopoi, lapin tup dubong, odokké sé debaru bísin apin dodubong. Ayo botoké. Ongom biman, ongom dekko malik biman, ongom biman kato pen. Ayo dodurarak, kam do kawo mang. নামত আছে কামত নাই émna birak. Ayo dodurang mulai rak. কামত আছে। কামত নাই, নামত আছে। Ayo serius ta. Ngolu debaru tana lendak kubong de rengama. Asir suma de pele osta ko uyu yak pagi kum da yakum ba. Bí suti latak bo. Odokké supak ngolu am kírí sumdé ajoko riren riren gílam bostang kírílo bhorai amdung. Appídé adai mara puraila kintu émdasin ajoko mane bhorai nodubona akamla aipé yumai je dekko mane purai dung émpila émpé ajoko bhorai nomamílo kamai ku, kamo pomna malang supak ngolu bostang kírí so bhorai amnodubo. Odo aiko lomdo pomna. Odokké ngolukké sém purai gíla mangobo rang ngolu sin mane purai gíla mana dung dulukké sin purai paiku. Émpila ngolu ajoko bhorai nodubona am kírí sém lomdo pomna. Odokké ghurai nade ghurai tulai dubo. Émdago ngolu sin bhorai du, bhorai nade tu ngolu bhorai pai bongi lomna ngolu ai lomsunam agombo bomine. Lomna bhoraila adai bomlo ngolu gum tu lomsuye mane aisuye bona. Finally supak odokké ngolukké am puraila adai kabong, odokké sobuk jengém pagelang talangka Amrong appídém darpak dung, sémpé darpak mílo lomna akoy adai dopomna akamamur Amrong kírí sintu gumínye kui, aiko nare pongkuna mane ngolukké paiye bona, édé malang ngobo darpak ka odokké supak, édé am kírídém ringkum sudubo, bostang kírídé bhorai pamna ghura gari sin laliye, ghura gari bomye ku, appí sém bosta supak ngolu bhorai am poye nolu appíng video sém kala dulangka. Agom de. Kangkan malia am kírí sé. Gura gari rabbom iku pa, olo bosta bhorai lang aptung am kírí dém. Odokké supak ngolu am appídém bosta so bhoraila adai tokubo, odokké net kírídém sin japila, omanobo pirgela, ringabam tokubo, odokké sé ngok burma song kangkato, bí photo marinam tu mamang mane, morna édé kosto ghuraila dak, mane ager gira dung, émdago photo marinam tu mamang kato pen, odokké supak ngolu bongku bomna oka ready. Odokké supak ngolukké ghura gari gípí dakbong, supak amar rabbomna bongku panam bong. Odokké supak ngokké mamo ko ma biako ghura gari so sanggelang photo mari sim na mana dung, émpila ngo photo dé mari ma video dém dan lukangka. Odokké supak kai tabe amam ghura gari do reblik gela bongkang kubong. Émpigé ghura gari sé bí slip pagla émpila nusa panam pidungku. Jai Shri Ram. Om. Lagi pagla dula nusala mai jene tene supak nusalíkto, supak bomdung kubong amsém. Sé komsu so ba gompétungku, baranda so motung. Arang lo to dorima. Oke, yumdangai kabon video sajok kamo kamdung. Supak sé am kídí sém bostangé appíng sém homano pé moin supaye. Silo video sém nolu apok kamílo appíngé like, comment, share, odokké appíngé subscribe bilangka. Oke, silo video ngo sogolo modubong. Appíngé bye bye.